Oyun zamanına hoş geldiniz. Bugün sizlerle server'ımda takılıyoruz. Yanımda kardeşim Fatma var. Arkadaşlar server'ımız daha yapım aşamasında. Linkini server'ın IP'sini aşağıda vereceğim. Şöyle başladık server'ımıza. Şurada güzel bir evimiz var. Kapalı ama sadece biz girebileceğiz. Şurada ben okula başlıyorum. O yatakhane yapıyor öyle. Ama çok büyük yapıyor Fatma. Ben burayı 2 katlı yapmaya çalışıyorum dedim ya. Arkadaşlar kardeşim sessiz gelmiyorsa özür dilerim. Şurada ben de okula böyle güzel bir okul yapmaya çalışıyorum. Hemen şurayı çekelim. Böyle iyidir. Arkadaşlar sorumuza gelmek isterseniz gelebilirsiniz. Gelirseniz de sevinirim. Ama daha bu server'a para verilecek ya. O sorun. Neyse. Arkadaşlar bağış yaparsanız çok sevinirim. Sorumuz daha da büyür. Hemen Abi ne başı? böyle bağış yapılıyor. Para mı ne geliyor diyor. Gün kredi geliyor. Server'ın günü artıyor ve birisi arıyor. Arkadaşlar durdurayım. Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kardeşim oyundan çıkacak galiba. Arkadaşlar çıkmayacağım. 2 dakika bir yere gideceğim. Neyse o çıkacak galiba. Biz böyle devam edelim. Takılırız. Hemen şunun çatısını kapatmam lazım. Neyle kapatabiliriz? Şu kablostone'un yerine. Böyle kapat çatısı. Şu merdiveni alacağım. Nereden? Buradan. Hemen üstünü kapatalım. Arkadaşlar bağışlarınızı eksik tutmayın. Daha da gelişecek bu server. Herkes gelecek. Hemen şuraya yapalım. Arkadaşlar Facebook grubumuz da kurulacak. Kuruldu mu kurulmadı mı hatırlamıyorum tam. Kurmuş olmamam lazım. Kurmadım galiba. Şu üstünü de kapatalım. Çok konuşmayalım. Üstünü hemen. Kardeşim de sinir bozucu ya. Çıkacak diyorum. Çıkmayacağım diyor. Duruyor galiba. Bakayım bir. Açsam mı? Neyse. Hemen kapatalım. Arkadaşlar burada satışlara başlayacak. Şu Lead'de pluginlere bakacağım. Onu da söylerseniz sevinirim. Şöyle. Kapatalım. Evet. Kapatıyorum hemen şuraları. Neyse arkadaşlar ben üstünü kapatayım geri başlayayım. Sıkılmayın. Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Okulun çatısını bitirdim. Şimdi içine devam edeceğiz. Böyle ışık aydınlatayım. Oraları geri düzeltiriz. Şurada bir tane olsun. Şuraya da bir tane koyalım. Hemen şimdi nasıl yapacağız? Şöyle sınıf ayrılalım. Burası bir sınıf olsun. Şöyle. Boğazım da ağrıyor arkadaşlar. Özür dilerim. Evet, şöyle. Kanalın ismini de değiştirebilirim artık ya. Onun zamanı olabilir. Android mi yapsam? Şöyle devam edelim. Onu sonra konuşuruz. Ben kapımızı da koyalım. Evet. Sonra okulumuz bitmek üzere. Hemen devam ediyoruz. Arkadaşlar burada durdurayım geri geliyorum. Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kardeşim de geldi. Hemen şöyle çekelim okulumuzu bitirelim. Fatma senin yatakhane nasıl durumda? Ben gittim. Sen neler yaptın? Benimki daha çok kötü. Daha yapacağım. Ben bir de o kadar da hızlı değilim. Hızlı yapamıyorum. Ben sınıflara ayırıyorum şu an. Şu karşıyla. Sen hızlısın. Neredeyse ustası gibi olmuşsun. Ben nasıl Dur. yapayım Allah Allah. 4 dakika mı oldu ya daha? Şöyle.
Şurası Çok tahta yavaş olsun. geçmiş. Gitti gideli 5 dakika oldu. Allah. Şöyle şöyle tahta. Arkadaşlar sesim gelmiyorsa özür dilerim. Şimdi daha da gür sesle konuşmaya çalışacağım. Sen normal dur tamam. Hemen şöyle. İlk önce sıralarımız. Şöyle tek bir sıra yapalım. Of çok fazla oldu. Hemen. Şuraya bir sıra. Şöyle bir sıra. Böyle iyidir. Sen de şöyle yaparsak. Nasıl oluyor? Hiç bilmiyorum. Ben Oo, mis gibi olmuş valla. aha sınıfların için yapıyorum. Yap. Sen işim bitti. Dolap çekeceğim. Şu raflar yapacağım. Şöyle. Okuldaki o kitap rafları olsun. Yok. Şu en üstte kitaplık yapalım. Şöyle. Kitaplığımız olsun. İyidir böyle. Evet, tahtamız aydınlık olsun. Şimdi şu yerleri tahtayla geçeceğiz. Abi, Efendim? arada sırada ben oynuyorum ya. Buga giriyor. Ne bu? Koyduğum şey gelmiyor. Koyulmuyor. Minecraft hatası. Minecraft'tan kaynaklanıyor ya da serverdan. Ben şöyle Kardeşlerim aşağıda bulamadım. arkadaşlar bir durdurayım. Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kardeşim yine çıktı. O çıkıp duracak galiba böyle. Hemen şu tahtaları bu kez durdurmayacağım. Geldiğinde durdurmayacağım. Ya da durdurabilirim kapıyı falan açmak için. Hemen. Şöyle. Şöyle kapatalım. İyi oldu. Şu aşağıda şu çekelim. İlk sınıfımız tamam. Güzel oldu sınıfımız. Şimdi diğer sınıfa gireceğiz. Burayı da tahtayla kaplayalım. Sonra hemen ışıklarımızı koyalım. Şu yeşil de tahtalar da güzel duruyor ama ya. Hemen. Sen. Kapı nereye? Kim koymuş ya? Hemen şöyle hop. Kaç sıra devam etmiştik biz kapıya doğru. Tamam. Arkadaşlar sorumuza ikinci devam edişimizde sizden sınıfların adı ne olsun diye soracağım. Hadi şu masada parlak duruyor. Hemen kır. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. 2 like gelirse sevinirim. Daha küçük kanalı 2 like istiyoruz. Ben şöyle. Arkadaşlar 2 like geçerse hemen bir gün sonra sorumuza devam edeceğiz ya da başka bir video gelecek. Seni şöyle kapatalım. Bu sınıfta tamam. Sınıflarımızı tamamladık. Şu yerleri bir daha düşeceğiz. Şu altları falan kır. Koy sizlere. Bunları tahtayla değil de başka bir şeyle yapalım. Orayı niye kırdım ki ben? Neyse burayı da sizle kaplayalım. Sonra oraya ne koyabiliriz? Şu güzel durur mu? Güzel durdu ya. Hem okullar için de uygundur. Fayans gibi. Şöyle kapatalım. Şuralarda. Kapı
gitmiş. Hemen okulumuz tamam. Okulumuzun adı ne olsun. Şey nerede? Okulumuzun adı Server Orta Okulu. Arkadaşlar ilkokulumuzda açılacaktır. Hemen şuraya bir şey yapmayı unuttum. Onu hatırlıyorum. Buradaki kitaplıkları unuttuk. Senin altına da şundan. Niye böyle oldu ya? Tamam. Bu sınıfımızda tamam. Sınıf adlarını arkadaşlar diğer server yapım videosunda koyacağım. Şöyle şuralar ışıklansın. Şöyle. Arkadaşlar otomatik ışık sistemi yapmak isterim de uzun sürer. Hem okulda da kötü durur. Evet. Okulumuz tamamlandı. Evimiz tamam. Doğma yeri tamam da bu nasıl tıkanıyor? Şöyle biraz aydınlık dursun. Başka ne yapabiliriz? Bir tane işçi kulübesi yapalım. Şurayı kapat. Kırık taşımızı alalım. Şuradan küçük bir kulübe çekeceğiz. Yanına da bir tarla iyidir. Hemen şöyle çekelim. Burası da işçi kulübesinin yeri. Bir tane havuz falan, çok güzel bir serverımız olacak. Şu şeyleri öğrenebilsem, pluginleri yapmayı öğrenebilsem şey de yapacağım. Böyle oyun yerleri, PvP falan. Küçük bir kulübe. Bir yatak sığsın ama ya. Küçük oldu. Çok fazla küçük oldu. Tamam. Bir yatak, bir crafting gider buna. Şöyle. İşçi kulübesinin içine de bir tane köylü koyarız. Demir kapı yaparız. Güzel olur. Güzel. Küçük aydınlatma olsun. Yerlerde. Demir kapı alalım. Köylü. Köylü yok, o sorun. Ne koyabiliriz içine? Adama benzeyen böyle bir adam yaparız. Yatağını alalım. Seni alalım. Chest. Bu kadar. Başka bir şey gerek yok. Kapı. Hemen kapımızı da alalım. Açalım. Şuraya yatak. Buraya adam. Buraya da chest. Tamam. İşçi kulübemiz tamam. Buraya yazalım. Üstüne de işçi kulübesi. Şöyle gel. Hemen yazalım. İşçi kulübesi. Yanına da tarlasını yapmayalım ya. Ne alacaktım ben? Nerede? Bakıyorum. Şu eşya çerçevesi. Yok mu yoksa? Evet, yok. Ne yapabiliriz o zaman oraya? Önüne küçük çiçekler koyalım. Lale iyidir. Koyulmadı. Tam çiçekler koyulmuyor. O zaman böyle iyidir burası. Başka şu yolların etrafını çekelim.
Şöyle. Çiçekli olsun. Kaç dakika olmuş? 15. Bu uzun sürecek galiba. Yüklemesi. Başka yol çekersek buraları açarız. Ama şu anlık iyi bir serverımız var. Şu pluginleri nasıl yapabilirim? Mesela Warp. Bir deneyeyim bakalım. O Warp nasıl koyulur onu bile bilmiyorum. Set home yazalım bir. Set spam mıydı? Hemen help yazarsak görürüz. Help. Deletus check perm. Yok. Back. Öldüğünde nerede de olsun. Ya da geldiğinde şuraya back yapacağım. Şöyle back. Nokta koymuşum. Back. İleri. Ne oluyor? Using. Neyse ona geçelim. Help 2 yazalım. Help 2. Homes. İngilizcem de iyi olsa. Şu evler diyor. Anlamadım. Sonra help 3 yazalım. Spawn. Şöyle spawn yapalım burayı. Spawn yeri burası değil ama ya. Buraya spamlanması lazım. Şuraya set home çekelim. Home. Set home. Spam yazalım. İleri. Home. Tamam. O zaman tabelaya home yazarsak ne olacak? Onu merak ettim. Şöyle yazalım mesela. Home. Bir şey olmuyor. Hemen. Spawn oluyor. Oraya kötü oldu ya. Neyse ama ben hep doğduğumda burada doğuruyordu. Neyse ya. Sorun değil. Oraya da gerçeğiler artık. Hemen bakalım yapacak bir şey var mı bölümde? Ne yapabiliriz? Şu help 4 yazalım bir. Devam edelim merak ettim. Help 4. Birisine TP olabiliyoruz. Mesela yazalım. TPA neydi? İsim neydi? Oyun bir şey neydi? Oyun zaman. TPA oyun büyük mü? Evet. Zaman. Anlamadım. Devam edelim. Kabul etmesi lazımmış. Tamam. Help 5. Warp. Tamam. Warp. Tamam. Artık bulduk. Buraya warp yazıyoruz. Warp. Oku.
Warp. Okul. Warps. Şu Warps olayını çözmem lazım arkadaşlar. Benim Warps'larım Warp. Versiyon neymiş bakalım arkadaşlar. Hepsini test edeceğim. Şu Warp olayını çözmek istiyorum. Pocket Mine MP. Protokol 45. Şu Warp'ı nasıl çözeceğiz? Missing neydi ki o? Neyse geç koyduk. Warp. Okul. Anlamıyorum ki onu. No warp with that name. İsimde mi sorun var? Warp. Okul. Warp. Spawn. Neyse arkadaşlar ben burada videoyu bitireyim. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkürler. Videoya abone olmayı, kanala abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Bye bye.